Ui, apa. Hej, meeqqat. Qangamita? Ila. Qanoq ippisi? Atu. Ajunngilanga. Oqanngitsoorpugut inuaqqat aallartippoq. Ataatsimoorput. En, to, tre. Inuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Yay. Yay. Nå, meeqqat, qanoq ippisi? Atu. Ajunngilanga. Ajunngilanga. Ja. Tassani ila uagut immikkut angalalaarnikuugatta. Ja, feriarsuarluta. Ja. Taamaammat kingullermik ilaanngitsooratta. Ja. Imaat uanga meerannguit. Tassani nissiaraalaarlunga illoqarfiit assigiinngitsut. Nissiaraalaarlunga. Ja. Meeqqat naalannersut alakkaqattaartarakkit taava Uummannamiillunga. Qeqertarsuit. Aammami qaamiallaqqaasiliat allat suna? Qasigiannguit. Ja. Ja. Qasigiannguaniinnikuuvunga aamma Ilulissani allani aamma. Uummannami juullimajullugu takuiuk? Takuara. Nuann. Aamma qanormaa taanna, aamma allakkariviusaasa angisoorujussuuvoq tassa. Ja. Ilulissani. Ilaa nuann. Aaniinnikuullunilu. Ja. Uummannamiikkama nuannisarsuataarpunga. Uummannamiinnikuuviuk aamma? Hæ? Uummannamiinnikuugavit? Ja. Ai. Juullimajullugu pulaalaarlugu. Ai, iggannikuuigit? Ja. Ai. Sava risengrødillu. Tassami ataasinngorpat ila imaat qanormaa, orpik ikilerpat imaluunniit? Ussima, ataasinngorpat sapaatiuppat, ataasinngorpat. Sapaatiuppat? Ja. Niinikkunnimmik taava suleriniarpat? Ila. Ila. Immaqa savatussat. Sapaatiuppat? Sapaassuarmi? Sapaassuaq siulleq. Sapaassuarmi savaassuaq. Ja. Mamaruna. Ila. Nå, hej. Nini uanga alakkarusulaalerpara isimmi. Soorlu una allanngortoqalertoq. Pissanganangaarami. Sulerpami taava. Ila qaa, alakkaarti. Ja. Qaa. Hej meeqqat. Hej. Inuaqqat aallartippoq. Ullumikkut igalaakkut aallartippugut. Kakkaak pissanganaasangaarami ullumikkummi taava susoqarniartoq. Nå, qamangalaarlunga. Aba. Hej. Sooruna ulloriaqartoq maani? Hallo. Hallo. Hej. Hej. Ilisarivakkit? Uanga aamma. Ja. Ikioriartorpakkit. Suuteqarpit? Juullisiutinik kusassaasussaavagut ullumikkut. Ja. Taamaanngarpunga ikioriartorlutit aasiit. Yay! Ai, pissanganangaarami. Ja. Tassami ataasinngorpat tulliani orpik ikereersimassava? Ja. Ulloriaqalereersimassallunilu? Ja. Taava ataasinngorpat decembarip aallaqqaataasussaavoq. Nå. Juulleqaamataa aallartissapput. Yay! Pissanganaq. Ja. Qilaannaar. Juulli nuannaarsuataarpara uanga. Uanga. Illit aamma. Ai. Qulleq taava sumiittarpa aamma? Qulleq una ulloriaq. Qulleq ulloriaq. Ulloriaq. Taanna igalaap saavaniittoq. Nå, ja. Igalaap taava uaniissaq, ja. Ja. Ai. Ikioqatigiissuugut. Ja. Ja. Aajuna qulleq taava. Taava aajuna ulloriaq. Ai. Ai, qilaannaarma. Ja. Angerlarsimaffinni aamma taava ulloriaqartarpoq. Ja. Ai. Angerlarsimaffinni juullerpalaartunik ulikkaartarpoq. Ai. Nuannarinerpoq. Oi. Ja, ma taava isuanut saallugu. Ja. Ikkuffia allaalaarpoq taanna. Stickimoorami. Uagut stickerput silamiikami. Silamukalaalerpunga. Ja, ja. Ajunngilaq. Ja. Taava. Isuanuussavara pikunga. Pikungarujussuaq. Silamukassagami una. Aat. Ja. Nauna. Immaqa issiavilaarlunga ajunnginneruvoq. Ala. Aatsaat. Aatsaallu. Meeqqat iluatsissavarput ila. Ai. Ala. Issiavilaarlunga. Ja. Ai. Ala. Nå. Issiavimmiallaarlunga. Una maanga iligallarpara. Imaluunniit. Una naa. Allaarlunga majuartarfeqarpugut usi aamma. Nissiarinnguarun immaqa majuartarfini pajuttoq. Aamma nakkartippakka. Ajunngilaq. Uangaana nassarakkit. Ukua. Ha? Ukua. Majuartarfiit. Nassarakkit. Aa, nassarakkit. Ja. Naa. Issiavimmik ujaasingajaavillu. Nangiarnalaarpoq. Aana. Aana. Elisabeth. Aa? Qassinik illit ukioqarpit? Uanga 31-nik ukioqarpunga. Aqagu, 32 år. Ilumut. Ja. Oj, ukiut 32 taajuullisiussavit. Ja. Ja. Tassa. Immaqa illuanut saateriarlugu. Aa, ja. Aana. Aa? Ja. Immaqa illugu. Tassani. Ja. Ila. Ikerisavarput. Imaluunniit? Naa, ikissinnaanersut takusinnaavarput. Aa. Ila. Oj. Piareerpugut. Ja. Hej. Qamaqqipallariaqu. Ii. Yay! Qilanaarnaq. Ai. No one. Qullermi oqarniarsariinnaavippunga qulli takunikooriarakku. Ulloriaq. Qanormaa. Juullip ulloriaq. Juullip ulloriaq. Ikkuteriikatupparput. Yes. Ikioqatigiillaqqittugut. Ja. Juullisiutit takulaartigit. Aa, takulaassavagut. Ja. Ai. Akua orpimmiittartut. Ja. Aamma allatut immaqa atorneqarsinnaapput. Ja. Kusassaataasinnaapput. Kusassaat. Aamma soorlu. Ila. Ai. Kisianni aamma orpinnut. Ja. Kusanartorujuuvoq. Ohoho. Ilissi qanoq pikisariaaseqarpisi? Uagut juullimut aqaguttoq aatsaat juullerpaluttunik imaluunniit. Uanga sinittunga juulimaa pikisarpoq. Uanga aamma. Aa. Ja. Ai. Kisianni ullumikkut juulimaa ulapittupilussuussaagami. Ja. Taamaammat uagut ikioqatigiikkumaarpugut. Ja. Taava. Aamma aajuku. Oh. Ja, pakka. Yeah. Qilanaarnaq ukua. Orpeqarumaarnerluta aamma. Juulimaa tunissanerlutik. Aamma aajuku. Uan. Ai. Takuuk kusanaq ukua. Nissiaqqat orpiit. Ila. Nissiaqqamik illit takunikuuit? Aa, okay, aap. Uku sumiitigittoq uku utaqqiisaa. Immaqa uani. Qamutima. Aa. Aa, utaqqiisaa tassunga ilissavagut. Ja. Imaassinnaavoq allanngortitserisoqariasaartoq. Ja. Maanna. Aha. Tuttu. Meqquata qaavaniipput. Ja. Ja. Juullikkunni ilissi sutortarpisi? Uagut qeerlutoortuuttarpugut. Taavalu savaa. Taavalu appa. Mamarunaat. Appa juulli sunnitsuliaq. Ai. Uanga naatsiiakajortitat illiginerpaavakka. Ja. Qilanaarinerpaavakka. Taavalu risengrødit. Risalamandit. Kisianni uanga eqquerpiarneq ajorama. Uanga, ila, Qaqortariartaa tigunngitsoortarukku. Uanga eqquilaartarpunga. Aa. Ai. Uanga meeraallunga arrassuartarnikuuvunga, qiasarlunga eqquinngitsoortarpunga. Aa. Ja. Immaqa aamma ukioq manna meeqqat ilaat eqquinnginnertut taamaalaassaaq. Ila. Kisiannimi nalujuaannavippoq kina eqquissavat. Ila. Isertugaataasartut. Soormi taanna taava tunisineq ajortoq. Eqqorneq ajorpoq. Ho, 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 tooruna sumiititsigu. Immaqa ikani. Ila. Aa, aamma ajorpiaraq. Aa. Asoorsimavoq. Ja. Ai, ajunngilaq. Aamma aana ulloriaq. Uu. Uu. Una suna? Ikkuffia qulli. Aa. Ila qulli ilaannikkut peeritai kissalaarsinnaasarami. Nå. Taava illersuutilertarpai. Kauna ulloriaq kusanaq immaqa arlaanni ulloriaqqilaarsinnaalerpugut. Ataasiinnaanngitsoq. Ila. Ila. Uummataasartalik. Ornissimaaliasi ukiutoqqamut aamma pikilereersimavaatigut. Oo. Aa. Nissimaarliai. What? Ukiutoqqat nuannarisimava. Ila. Uanga. Taavaana, tassa decembari aallartingajalermat. Soorlu eqqaavat juullikkunni ukilertortarlutit. Ja. Ja. Ukaleq appat. Ukaleq appat. Ja. Aa, ja. Okay. Taava. Soorunami aamma ukaleq. Ja. Ukaleq pillugu paasissarsiulaarnikuuvunga. Aa. Taanna aamma takusaqarfigilaartussaavara. Maannakkut takussavarput? Ja. Qaa. Ja. Hej meeqqat. Hej. Ullumikkut ukaleq sammissavarput. Uumasorpassuit maannakkumut sammilereerpagut. Taava maannakkut juulli qanilliartuaangajalermat taamaammat ukaleq sammissavarput ilaatigut juullikkunni ukilertortoqartarami. Ja. Uanga soorlu juullikkunni kisimi ukaleq misilinnikuuara. Immaqa pingasoriarlunga misilinnikuuara. Aamma ajorinngilara, mamarivara. Ilissimi misilinnikuuisiuk ukilertorlusi? Naa, pissanganaq ila ukaleq. Qaa. Uumasoqatigivaagooq ukallit, aamma ilaqutaralugit ukaleqatitik. Taava, ukaleq Kalaallit Nunaata kitaani, avannaani tunullu avannaarsuani uumasuuvoq. Qatsissumi qeriuaannartullu nunarsuinigooq ukallit Tunup avannaarsuaniittut amerlanerpaapput. Uu, sunaaffa. Tamaanilu piniaqqusaanatik ukallit nunaata kitaani ukallit piniagaalluartuupput. Aa, ukallit amerlasuukkuutaarlutik ilaanni hunnorujut tikillugit uumasuupput. Aa, assa. Taava ukallit ilisarnaataannik periarutta. Ukallinngooq meqqui ukioq kaajallallugu nalinginnaasumik qaqortuupput. Isumaqarlunga uanga qalipaatit allanngortartut. Sunaaffa qaqortuinnaasarput. Taava siutaasalu nuui qernertuullutik. Kujasinnerusumiittulli meqquisa nuui niaqui siutaallu qaserujuttuusinnaapput. Piaraat qasertut kajuartuupput. Ai, piaroqartarput. Qassiisarpammita ila. Taava nerisarivaat ukallit ivikkat, naasut assigiinngitsut, sikkersussat, naanerit nuui, orpikkat qalipaat sorlaallu. Ukallit naamallaqqissuugamik ukiukkut aputip ataani nerisassiortarput. Ai, takorloorsinnaavara imatut assallutik. Nerisassanik ujaasisartut taava ukiukkut. Uumaffiigooq qaqqat taava ukallip takissusia 45 60-illu centimeter akornanni takitigilertarput. Oqimaassusia sioraasa eqqaamavisi. 1 kilo tikillugu oqimaatsigilersinnaapput. Oqitsuarooq, ila. Soorlu pulaartoqarnikuusunga uumasunik kaninanik immaqa taamatupajaa ila oqimaatsigilertarsimapput. Taava nuliarsarfigisarpaagooq apriili maajillu akornanni. Ataatsikkut erniusut piaqqat tallimat arfineq pingasut akornanni piaqqisarlutik. Oo, ineqqut. Piaqqisarpoq ukiumut ataasiaannarluni. Taavalu naartusarpoq sapaatip akunneri arfineq marluk missaani. Uu, sivikik. Ila. Taava juuni juulimilu piaqqisarpoq. Taavalu una tupinnaqutaa ullunngooq quliinnaat qaangiukkaangata piaqqat namminiilertarput. Kaa, ullut quliinnaat. Aali ila uagut meerarsuaqaartartugut. Taava ukallinngooq Kalaallit Nunaata kitaani Kujataanilu ukallit amerlanngitsuinnaapput, taamatut amerlanngillat. Tamatumunnga pissutaavoq ukiukkut silap allanngorartarnerujussua. Tassa aputip qaavata serminnguuttarnera aperujussuartarneralu pissutaallutik ukallit nerisassaminnik pissarsisinnaannginnamik. Okay, taamaalillutinngooq aamma ukalerpassuit perlerlutik toqusinnaasarput. Joo. Inequnaruttortut, qujanarmi kisianni amerleqqittarmata. Ila. Soorlu aamma uani eqqaavaat, hunnorujukkuutaarlugit, ilaatigut ataatsimoortarsimasut. Ai. Kikkummita juullimi ila ukalertussamaarpat? Immaqa uagut, uanga misileqqikkusussinnaavara. Tassa ukaleq paasisassarsiorfiginerani taakkua paasissutissat. Tullianimita suna pissutigalugu juullingajaliivikkatta orpik aamma ikinneqangajaliivikkami. Takuliuk. Juullilinaqaaq, juullilinaqaaq, juullimi qanillilermat. Yay. Yay. Hov. Nå. Ukua qaajasuut maanga nivinngaatitissavagut. Ja. Yay. Aat. Aat. Yes. Allamik. Tiriri. Illit orpik ikikkaangat peqataasarpit? Ja. Pinerit tamaasa. Oo, imaattunngippunga. Qanormaa. Oo! Meqqummut. Oo. Meqqummut ikkutilersoralugu. Illimmi? Ilaana. Aamma erneqarama. Ja. Nuannaarsuataarpai orpik maannakkut. Taava qulleeqqat altaniniittartut. Orpiusoralugit orpik. Orpik. Ja. Ai, ernerimma. To år. Marluliivippoq. Aa, pu, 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 nu, nu. Juullereerpat, ukiutoqareerpat, kunngi pingasoreerpat, ataasili. Aa, marlulissaaq. Ija? Aa. Rimi. Rimi. Kammaga. Ila. Kammattaarinikuuakku illernera. Ija. Uanga aamma nuunuuteqanngilanga kisianni, qanoq, tigummiaqarama. Aa. Soorlu kuisillugu. Ja. Oqaluffimmi. Taanna aamma nuunuutigerujorujorujorujussuarakku. Aa. Taava illit nuunuuteriimi. Ja. Peqatigipajaarlugu. Ila. Ja. Qassinik ukioqarpa? 2 år. 2 år. Una nivinngarneq ajulerpara, aana. Malaarlugu. Nå. Uanga aamma ukioq manna nuunuutitaartumut ilaanikuuvunga. Ija. Oj. Pilluarnaq misigalugu. Oj. Kammaginerpaasara nuunuutitaarmat. Ullut pingasorsuit. Ilagalugu. Aa, aa. Nuunuutitaarniapiloortartunukua inuit. Ja. Soorlu uanga aamma ullut pingasut nuunuutitaarniarsarinikuuvunga. Anillanniarsaraluni qamaniinnikuusoq. Ja. Ilaatigut tassa sivisusinnaasarpoq. Ilai sivikinnerusarput. Taava uanga anaanaga pilatsilluni inunngornikuuvunga. Okay. Inunngoriaatit assigiinngitsorparparparpar. Aamma ernisut nuunuutitaaraanni, nunut anillatsinniarnerani aamma. Ila sivikitsuaqqat. Ila sivisorujussat. Ila ullorpassuit. Ja. Juullimi illit arlaannik kissaateqarpit? Eqqarsarnarpasik. Ja, kissaatigisinnaavara. Timmisartumut pilit. Timmisartumut pilitsoq. Sumummita immaqa? Kiattunut. Ai. Juullip inua alakkarlugu. Naa. Juullip inua issittorujussuarmik. Aa, okay. Uangaattoq, uanga. Ilaquttat ilaginissaat. Ila. Okay. Ja. Ja. Taavalu nuannersumik juullip atornissaa. Pilluarnermik, qanilaarnermillu. Taava kisianni immaqa nuunuutinninngaanniit aamma tunisilaarusukkaluarpunga. Nammineq immaqa sanaammat. Ila. Meeqqerivimmi sanasoqartarami. Okay. Taava taamatut kissaateqarsinnaavunga. Ja. Juan. Wow. Ai. Nini. Ja. Uanga ingerlalerpunga. Aa, ajunngilaq. Nalunaaqutaq taamaalereerami. Qujanarujussuaq. Ja. Ikioramma. Takkuus. Ila. Bye. Bye. Ai, Elisabeth nuanni ila ikioriartulaaraanga. Imaarlaaq ukunnguit taavalu ulloriaq ikkullutigu. Ukaliaq aamma takusaqarfigilaarnikuuarput. Pissanganaq kikkummita juullikkunni ukalertoqassanerluni. Uagummita. Ila. Nå, tassa naanialerpugut naasiit unnukkorsiungajaliivikkatta. Uanga aamma igaakkaqqalappaluleramik. Nå, ataasinngorpat tulliani takuliuk. Ikittussaavarput ulloriaq. Bye bye. Halløj. Ka. Uumma Nini malinnaavigersuataarpara uanga sulerinersoq. Uangalu ila. Ila. Pissanganaq tullissaanimut. Ila. Tassami ataasinngorpat qulleq. Ulloriaq. Aa, ima qanormaa. Ulloriaq ikereersimassaaq. Aa, ja. Ja. Aamma qullitaqarami. Aappi ila. Taava ammartagaqassanerluni. Suummita ila. Ila. Pissanganaq. Nutaaqassanerluni. Ila. Taava qanormaa aamma una ukalermaa. Aa, ukaleq ila. Isumaqarlunga teriannia. Uanga isumaqarlunga savaara. Aa. Aamma qaqortuugami ila. Ila. Savarsigasi qaqortaqarmat mamartorpilussuuvoq. Ila. Immaqa qanormaa ukaleq mamartorujuunerluni. Mamarpoq uanga misilinnikuuara. Aa. Uanga savatornerma ukaleq puigortaakkiganiarlugu. Tassa nerinikuuara uanga juullikkunni immaqa pingasoriarlunga misilinnikuuara. Ja, mamaq. Oo, kisianni misililaarlugit. Ha. Uumma uanga ukalerniarsinnaagaluarpunga, taava juullimut nereqatigisagaluarpugut. Aa, ila, usima uqilasoorsuusutit uanga. Ja. Ingasuinnaagama aamma. Ila. Naakkallilaarnikuugamik. Uqilaattuaqaqaqaqa. Ai. Naa, taavami, tassa tulliani decembari aallartilerpat imaluunniit? Ja. Ai. Taannaqa. Ila. Juullikkut nuannarisakka. Kaangeeqqat, risengrød. Ai. Annistai. Qeerlutoq. Savalu. Ila. Aap. Maammatuttu. Ha, ila. Ila. Maamma ukaleqassaaq. Ila. Pissanganaq. Ila. Nå, tassami naaginnarnialeqaagut. Ja, aamma. Aamma qalalerama. Neriartuinnassaqaagut. Ja. Ila. Meerannguit, ataasinngorpat tulliani takujumaarpugut. Ila. Meeqqat. Bye bye. Takkuus.